Hello guys, elung ar toma sidu ei video gurinei. To ecche aro ekko nuo video banebatte jangor. To ami ecche degor do pijedi jar jongol. To hitte ami jar jongolot elong. To ami auto reserve guri ecche. To ami ekko video banebatte. To se loge ami plus Tonto ebonge. Just berebatte ecche de. Ekkan hoda mude hodar video banebong plus Tonto ebong. To ami ecche video banebong, tumi thumbnail-ot dine hobor peyo, to sidol bebare ba se loge dochona bana ami duribonge ai. Jemon ami sigon thakke bana no durini, thik singine ami bana duribonge. To bej hoda no marinei start guri salone. Te be bera ecche haina lage, haina lage to? Bohut gom lage to. Pibir pibir boyer, motor gajo sobat yani aram dine. Hoto ami arame ecche. To mui tottun ekkan den interview lurung, tui hoi paribi nahi hono? Hoise na, hi? Te ami do sigon thakke balokkani bana dora dori gocche, har hotoman talent age, seni joga se bana dori dori. To aja gorong kuno se sigon ridi sudom, puroni ridi sudom ekko udi jalloi hitte bilene. Ekko je mobile-o jukko pojjegi, senotte be udi jalloi bilinei mui mone gorong. To, tobuo ekkuno mui ekkan den senne ridi sudumo bebare, mane bana dora duri, hoyekkani bana durim, seni hobor pebe nahi? Hoise na. Ta mui tore pacche duri ekkan hong, mui den tinen durim tore. Mui age mili morotte homme, mili morodotte. To ami do gabujje gaburi bongi ekkuno. To sigon thakkeyo se hoda, se banani hoi jeyegoi. To mui pijor mi tottun emon ekkan jinis, je jinissan morottune lugei lugei bongon, hintu milegune pogodang guri degei degei bongon. Te se jinissan hi? Ar sen hi obo? Actually do sen hobor peye. Hi sen? Actually do hi hoide oi, ikke do milegune je sini hi hoide oi, phone dege dege, hoito book dege dege guri bongon. Nei dege dege bongon ikkine. Oh bhai! Te hoide book dege dege, phone dege dege, nei dege dege bongon. To milegun tumi babi so, te ekkuno sen holo. Te mui mone gorong ta answer an noi. Te tumi hi babo mui hobor no pem. Te comment gurinei janeyo sen milegunor ar morottunor moddhe je jinissan nahi ami lugeinei lugei bongi ar tumi milegune degenei degei bongo. To mui se te hoda hoide hoda mui se bangi dong. To hobar side olode docchu tumi ekkuno age dinot do ami full full skirt pini. Te hi hoide oi skirt pinile mane ba dur tore pore goi duri na bek teng song pore goi ba hi hoide oi pinon pini bongi. Te ekkuno ami se pinonani ekkena puri peleloi, ridi sudumo dress. To aro sittuno ami ekkuno hi hoide oi short dress pini, emon hi nebo dege no pele ami hi hoide oi amar interest lage main hoda gurode, mane berade. Sigun ole ami milegunotte hongotte ai. To aro short dress pinon. To senotte te sen babi nejeyegoi. To ekkuno tumi comment guri urai ho, mui video bo lastedi answer an dim. To video bo sade sade tumi comment mari so, hi bujo tumi. Te comment an mui lastedi mui answer an hoi dim oi, te tumi comment an sekkene edit guri urai sadi no do hino. To aro ekkan den tattun bana pijor guri. Mui ekko answer an hom. Te be mui aro ekkan tattun pijor gottung, hoi paribe ni? Hoise na. Ikkunu jat sigon guro thagode ami je jinissan hoi ami. Ei dege ei nei, ei sohorot bile te nei. Hi hoi sade? Dumo pelen de, aseni hono de nai. Seni actually do hobor peye ajari, dum uri jadi den, uri na dumo pelen. To te holode dumo pelen, te ei dege ei nei, ei sohorot te nei, sen bile dumo pelen. Te mui se answer an mui ikko hoi dimmi tare. To je first-e je answer an mui ikko hoi no dim. To bei to se answer an no oi. Ta hi honne bile, e banana bile bangi dile bile hi oi pai. Na ekkan hi olo ridi sudumot age se hodagan, but sen mui puri longoi. Ei dege ei nei, ei sohorot te nei hodagan olode, se ole jimiligan. Be ami do pelenan je degi, hudu porego, hudu no porego. Hinuk jimiligan tui babi sa, jimit guribo de, debe de hinuk thik. Hudu icchu nei, hudu jei, hudu nei, tui hobor pedon na. Ora no tui ekka babi sa. Oh, accha, sena jana, ki ai, hoi na. Te hi hoide oi plenani do je ekkan nirdisto jagat landing gore, mane pore gidi ai. Hintu jimittan do hono sero noi. Ikku degotte ei uju jimit gocche, hoito helli ei uju jimittan. Ono na? Accha, accha, thik. Te aro buji. Te patturu turu toloi ecche idu song oi. To ekkuno ami Monogorot, Rannejumo Monogorot, mane tong gorot ami ekkuno jirelli. To mui aro ettu iyot dijonottun mui piju gurim. Se banani ba settun ekka difference guri mui bana piju gurim. To je sara piju guri obo dijon, mo gabucche morot boi agon, tattun piju gurim. To ekkuno mui ei dijonottun mui piju gurim banani. To piju gorong. To bei ecche do ami ek loge iyot agi. Mui tomattun ekkan hoda ba interview nijidung, hi mone hoi? Paribi. To patturu turu te paribi holo. Te ikkine mui tattun piju gurim. Te bei ami do siyot thakke hi hoide bana dora duri gocche, oi na no oi de? Siyen do oi ne. Sigonot ama jador ridi sudum elode, ridi sudumot elode se jinissan. Je ami sigon thakke bana dora duri gocche. To tui gocchon na no gorot hobor no pem, hintu mui guri ecchong sini. Ta tui hi bujos? Sen do muiyo sigon thakte balokkani bana dura duri gocche na amiyo. To bebe dagi amare banani dore nai. Ta tara do amattun dangor hi hoide. Ami do tara loge bana bani no pari. Duri na hi hoide oi, tara loge tara suddo ole ekkana dangor, te tumi ekka sigon. To tara talent ani loge tumi ekka benne jodi ai, sittun tumi hissu sigi eccho de. Ekku sini age na nei ama, ikkunu je jukkot pojjegi ami, ami je jukkot agi ikkunu. Se jinisani, ridi sudumani age na nei ikkunu. Ai ekku do bek huri bela jalo bana, banani no dora dora duri no goron hitte. Ekku do mobile-o jug, PUBG helan, COD helan, Call of Duty helan, Free Fire helan. Ekku do mobile jug oi jeyegoi ene. To teyo se hodagan hor, te mui ekkan diyen topic piju gurim, juniyo idot tai ba monot tai, ekkana answer an guri jai, bujo? To guys, mui ekko tarattun piju gurim. To emon ekkan jinis, je jinissan nahi morottune lugei nebongan, hintu milegune pura bar dege dege bongan. Ar se jinissan na hi nang hobor paribi ni? Ha, sen honna hobor nw pang. Dudun de. هلا اجى الزعيم العظيم. To, te do hi holo bujila na no bujila mui hobor nw pem, te mui Ingreji do me bobs. Te sen mone hotte ai. Te hi hoide oi, ikkunu milegune bile hi, ekkena bile hom nattonne. Ei senotte te bobs. Te sen hotte ai. Na, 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 sen noi. Sen olode lipstick an. Pink lips, pink lips, pink lips, pink lips. To te sen olode lipstick an. To tumi ekko comment guri so, hi mone goro tumi? To ikkunu mui answer an di dim. To video bo oddek no, ebo sen noi, tobu mui answer an di dong, karon te bobs hoi debo senotte. To se bobs noi, oi cartoon o bobs. To se answer an olode ami je dege dege no bongi ar milegune je dege dege bongon se jinissan olode mane mui dole dale hoi dong, je jinissan nahi ami emon ekkan jinis, je jinissan nahi ami dege dege no bongi ar milegune pura bar dege dege bongon, siyen olode parsu, mane tenga bekko. To tenga bekko milegune dege dege bongon, morottune olode pijedi holot boran, te no dege, hintu milegune pura duru duru guri tara loi beran. To se banaganor answer an olode parsu, mane tenga bekko. To bej hoda no hobong, aro ekjonottun, ekjon jonottun ekkan diyen bana duribongoi. To de salana. Te ami ekkuno aro jatto piju guribong. Te hi hoi? Te ami do sigonottun duri bana dora duri helei. Te aro aro hel turang mui do helong. Te hi bujot bana dora duri guri parim na nw parim mone hoi. Piju guri sara no harba. To sade poja hade moja. Sen hi hobar hodo de? Pise. Sade moja, hade moja. Sade poja. Sade poja, hade moja. Apai dige sot ber made. To ta pai dige sot ber ma hor. Ta sigun sot padole. Na, na, sot nei do. Ta hel bujo. Heno sang do na. Ai hor wala. Son, son, son nei disen. Ah, dokan dine hoi dilem ya. एकदम इन्होंने वक्त बदल दिया, जज्बात बदल दिए, जिंदगी बदल दी। 119 पे इतनी अच्छी पार्टनरशिप चल रही थी। ओ भाई, मारो मुझे, मारो, मारो मुझे, मारो, मारो। To ta dokan dine hoi dilo, ta bermagun mile son nei, ta tobu hade moja pai otte. Ta ekkuno dokan dine de hoi dong ya. Ar kam juri me. Mui ekko answer no dim, to ar ekkan pijor gorong. Siyen ole ekkore sot. Iyot duta di guribo paribo parapang, hodo bangedi. Siyen olode sigon guri bocche dari pul bocche, hi hoi jade? Ammukke bode. Bah, aro sen pacchi ya. To se sade poja hade moja, accha, answer an mui hoi dong ebar. Sade poja hade moja. Se ole sidol. Tar nangan oyo sen. Patte abada si, abada dol. Video bo ecche te idur song, to aja gorong gom lage parapang. To juni video bo gom lage te like, comment, share guri diba. Ar mui do hobor pang tumi ebo like no goro, to ekkena like ko guri do. Ta guri do na no do? Ebo guri no don, ka guri do na? Hobor pang do tumi like gotte expert ago. To ecche te, tata.